गया, आग लग गया बोलते सब आदमी लोग निकल के आया तो। Pura érang dolung kangkitola Yingkiong bojarém, pura upor bojarém kotom bomdung. Émé pura kangkitola. Siloa sémpé kangkídung dé sémpé umung namam dé, édílosin kangkímangai sémpé bojé botterupé umung namam silo kangkídung. Takamé katoka kangkítoka nolu appíngé. Sé asi pílík pílík lasin kukuchilama pidung kangkíto réngamé sé sémpé umung rukum na gídung Yingkiong. Yingkiong Upper Siang District Arunachal sém kangkítoka siloké siro rokompé umung nam sém éré bungné kíríngélé cylinder 50 tangkopé besi kopé dung. Oro 50 tangkopé besi kopé duné ké éré cylinder arangal dupakla, supak, bugla dung kunggi bom, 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 bom ém daria to bugla dung, bom, bom. अभी आपको पूरा लग रहा है ना?